Ah, un cangrejo me parece que era. No, está igual acá, che. Con el mojarra no sale nada. Opa, casi me caigo. Me tenía que mojar un poco el pie. Mira. Opa, encima se mueve. Eso todavía que es que está. Tremendo caracol, che. Encima todavía está vivo. Vamos con lo que sea. No lo molestemos. Oh, tremendo caracol.